Evet gençler, kaldığımız yerden devam edelim. Hücreye kısa bir giriş yaptık. Genel özelliklerini ve yapısını bahsettikten sonra organeller deyip başladık ve dikkat ederseniz ilk organel olarak hücre zarı, plazma, lemmayı anlattık. Şimdi sırayla diğer organellerden devam edelim. Enerji kaynağı ve santralimiz mitokondri deyip başlayalım. Ne demiştin? Görev ve yapıları hakkında lütfen görevlerini istiyorum. Mutlaka görevler gelecek. Mitokondride basit bir tane görev varmış gibi gözüküyor. Mitokondri oksidatif fosforilasyon ile ATP üretimin yapıldığı yerdir. Yani lipid ve karbonhidratların ve diğer organik bileşiklerin, yeri geldikçe proteinlerin ve zorlarsak nükleik asitlerin yıkımıyla enerji elde edildiği bir yerdir. Enerjinin %50'si ATP molekülü içerisindeki yüksek enerjili fosfat bağları arasında depolanır. Beslenme ve solunumda temel mekanizma neydi? Enerji ihtiyacının karşılanması için ham maddelerin alınması ve bunun oksijenli ve oksijensiz solunum ile parçalanarak kimyasal bağ enerjisinin bir farklı revizyonuna dönüştürmekti. Glikozdan alıyorduk bu bağ enerjisini ATP'ye, geçerli enerji birimi olan ATP'ye aktarıyorduk. Bu enerjinin %50'si ATP'ye aktarılıyor elde edilen. Geri kalan %50'si vücut sıcaklığının korunması için harcanıyor deyip görevimize başlıyoruz. Yapısı, mitokondrilerin sayı, şekil ve iç yapıları her hücre için spesifiktir. Yani hücreden hücreye bulunan mitokondri sayısı, mitokondrilerin şekli ve iç yapıları birazdan anlatacağız. Krista dediğimiz iç zar yapıları değişiklik gösterecektir. Ayrıca mitokondrinin kendine ait özel bir DNA'sı, ribozomu ve RNA'ları olması nedeniyle bilinenden farklı bir organel yapısına sahiptir. Prokaryotik hücre simbiyotik ilişkisi kavramı burada devreye giriyor olabilir. Yani kendi başına bir canlı olan bir bakteri daha sonra evrimsel süreç içerisinde mitokondrinin içerisine girmiş oluyor ve bu özelliklerden dolayı bu iddiayı ortaya atıyoruz. Kendi başına DNA'sı var, ribozom ve RNA'lar ile birlikte bir bütün olarak protein sentezi gerçekleştirebiliyor. Asit olarak o prokaryotik hücre yapısına benziyor. Mitokondri olmayan hücreler var mı? Evet var. Eritrositler ve terminal dönemdeki keratinositler, ölü hücre atıkları dediğimiz, içerisinde keratihiyolin granülleri birikmiş ve çekirdek ve organel yapısı tamamen kaybolmuş, desquame olma aşamasında olan stratum lucidum ve corneum'da yer alan hücrelerde enerji ihtiyacı mitokondri yoluyla karşılanmıyor. Görsellere baktığımızda bir konfokal görüntüsünde hücre kültürü ortamında green floresan protein eklenmiş rekombinant DNA teknolojisiyle ve biz burada canlı hücrede mitokondrilerin dağılımını nerede olduğunu görebiliyoruz. Şurada da bir TEM, Transmission Elektron Mikroskop görüntüsü var. Çok yoğun bir mitokondri ağı var. Buradan ne yorumu yapıyoruz? Buradan şu yorumu yapabiliriz. Bu kadar çok mitokondrinin bir arada bulunuyor olması, bu hücre her neyse bunun yoğun bir enerji ihtiyacı var. Baktığımızda böbreklerde alınan bir kesiti görüntüsü diyor. Böbrekler ne yapıyordu? Böbrekler çok yoğun bir şekilde su ve iyon transferi yapıyordu. Bu nedenle de yüksek enerjiye ihtiyacımız var. Bu bölgelerde bazı hücrelerde lokal olarak dizayn edilmiş enerji santral odakları. İşte buradan alınan bir kesitte mitokondrilerin şekilleri ve sayıları hakkında fikir edinebiliyoruz. Şimdi genel özelliklerine bir bakalım. Mitokondri dış ve iç zara sahip. İkili zar sisteminde. Şuradaki şematik görüntüye bakacak olursak, dış zar belirli dairesel yapıda iken iç zar şurada kıvrımlar, parmaksı uzantılar, krista yapıları göstermiş. Yani katlantılı bir yapı var. Bu iç zar her mitokondri için spesifik olarak böyle değil. Tübüler şeklinde oluyor, yassı şeklinde oluyor. Bu kristalların sayısı artıyor, azalıyor. Nedenine şurada geleceğiz. Mitokondriye baktığımızda bu iç zarın içerisinde kalan kısmına matrix diyoruz. İşte sirküler bakteri DNA'sı gibi sirküler bir mitokondriyal DNA var, ribozomlar ve 3 çeşit RNA. M, T ve ribozomal RNA'lar bu alanda yer almakta. İki zar arası sıra dışı bir özelliğe sahip. İntermembran aralık dediğimiz zarlar arası alanda, bölgede pH'yi düzenleyen hidrojen iyonuydu ya, normal hücrede bulunan hidrojen konsantrasyonundan 1000 kat diye hatırlıyorum. Ben 1000 kat daha yoğun bir hidrojen gradiyentine, hidrojen içeriğine sahip. Yani burası aşırı derecede hidrojene sahip, aşırı pH'sı düşük bir yer. Bu nedenle daha sonra polemik yapabiliriz. Vücuttaki en asitik bölge iki zar arası diyebiliriz. Yani en azından şu anki literatür bilgisi öyle diyordu. Bu iki zar arasında da özel bileşenler var. Keratinkinaz, adenylastiklas, sitokrom C gibi
iki zar arasında bulunan proteinlerimiz yer alıyor. Sitokrom C neden önemli? Dedik ya, hücrenin canlılığı veya ölüm emrini enerji santrali veriyor. İşte bu sitokrom C bu işin başlatıldığı yer. Normalde sitokrom C'yi biz nerede bekliyoruz? İki zar arasındaki alanda. Eğer bu dışarı çıkarsa, membran bütünlüğü bozulursa hücreye ölüm emri gidiyor. Apoptoz için başlıca faktör. Bu sitoplazmaya sızdığında sitoplazmanın içerisindeki bulunan diğer sistemi de aktive ederek apoptozon kompleksi olarak Caspaz'ların yıkım enzimlerini aktive ediyor. Yani bizim apoptoz, kontrollü hücre ölümü dediğimiz alan sitokrom C ile mitokondriden başlayıp yönetiliyor. Bir de hücre zarında hemen buraya gelmişken bir ifademiz vardı. Hangi molekül idi? Bir tane fosfolipidimiz vardı. İç yaprakta olması gerekirken dış yaprağa çıktığı andan itibaren hücre ne diyordu? Bir şeyler yolunda gitmiyor, ters giden bir şeyler var. Biz bunu imha ediyoruz diye fosfatidilserin de bu moleküllerden bir tanesi. Yani özellikle intermembran aralıktan sitokrom C salınır, hücre ölüm yolu başlatılır ve Caspazları aktive eden bir reaksiyon kaskatı başlatılmış olur. Caspazlar da bir orkestra şifi gibi olarak düşünebilirsiniz. Hücre yıkımında görevli bütün enzimlere yıkım emrini veren, başlatan enzimler diyebiliyoruz. Enerji üretiminin haricinde hücrenin ölecek miyiz, kalacak mıyız, canlılığına karar veren mekanizmada mitokondriler tarafından yönetiliyor. Bir tane tuz sorumuz vardı. Zarlarla, membranlarla alakalı. Karşımıza gelen diğer yer burası. Hücre zarlarıyla karşılaştığında iç zar yüksek oranda, %76 oranında bir protein içeriğe sahip. Bu istisnai bir durumdu. Benzer bir durumu nöronları anlatırken de ifade edeceğiz. Neden böyle? Çünkü mitokondrinin iç zarı ATP üretim bölgesi. O bizim oksidatif fosforilasyon, Krebs döngüsü, enerji transferi diye bahsettiğimiz ATP üretimi sırasında elektronların sağdan sola atlatılması, enerjinin aktarılması, bir yandan su oluşurken bir yandan da ATP'nin oluşma mekanizması, işte ETS, elektron taşıma zinciri enzimleri burada olduğu için çok yoğun bir protein ağı yapısına sahip. Buraları biyokimyada ATP nasıl üretiliyor hikayesi üzerinden zaten biliyorsunuz. Bu nedenle protein içeriği çok fazla. Kim burada var? Elektron taşıma zinciri içerisindeki görevli protein ve enzimler mitokondrinin iç zarına tutunmuş durumdalar. Zaten bu da tuzlu soru olarak karşımıza geliyor. Bilmemiz gereken temel özelliklerden bir tanesi. Bir başka özelliğimiz daha var. Bunu belki de ilk defa burada anlatacağız. Bunu duyduğumda ben epey şaşırmıştım. Ve gerçekten o anlamda düşündüğünüzde sınırları zorlayan bir durum. Neyden bahsediyorum? Mitokondrinin çift zar yapısı nedeniyle proteinlerin içeri alınması, yani organik moleküllerin taşınması biraz teknik özellikler istiyor. Matrix'e bir şey hedeflediğiniz zaman, yani mitokondrinin içerisine ve dışarısına bir şeyler girip çıkacağı zaman iki zar katmanını birden geçmesi lazım. Hem dış zarı hem iç zarı geçmesi lazım. Bu nedenle bir organik molekülü siz mitokondrinin içerisine göndereceksiniz. Adres lazım, posta kodu lazım. Kargocu neye göre götürecek? İşte mitokondri diye bahsediyorum. Bu hepsi için geçerli. Birçok protein mitokondriye 20-35 amino asitlik bir amino asit öncül dizisiyle hedeflenir diyor. Şekile baktığımızda evet, şurada bizim klasik proteini üreten mRNA zincirimiz var. Bu mRNA zincirinin baş kısmında adres yer alıyor. Adres neymiş? 20 amino asitten oluşan bir öncü dizi. Bu öncü dizi şunu ifade ediyor. Diyor ki arkadaşım, bu gelen mRNA ve protein mitokondriye gönderilecek, bunu mitokondriye taşıyın diyor. Burada öncül dizi ifadesi var. Hani çift zarlıydı ve bu mitokondriye gidecekti. Hemen çift zar üzerinden devam edelim. Çekirdeğin içerisinde de bir sürü enzim ve protein yer alıyor. Bunları da çekirdeğe yönlendirmek için bir öncü diziye ihtiyacınız var. Bir adreslemeye, bir hedeflemeye, targeting dediğimiz bir hikayeye ihtiyaç var. Lizozomda da benzer bir durum söz konusu. Siz lizozomal enzimleri lizozoma gönderirken de bunlar lizozoma gidecek demeniz lazım. Peroksizoma gidecek demeniz lazım. Yani sitoplazmanın içerisinde kullanılan enzim ve proteinler ayrı, organellere gönderilenler ayrı, hücre zarına gönderilenler ayrı. Baş kısımda proteinin veya mRNA'nın baş kısmında veya o molekülün bir bölgesinde bir hedefleme sistemi var. Bunu her organa geldiğimizde anlatacağız. Orada şu soru devreye giriyor. Ya
o kadar molekül var. Sen bunların içerisinde mitokondriye gideceğini nereden biliyorsun? Hani doğru zamanda doğru yerde kargo bile teslim edilmiyor. Şimdi elektronik ticaret üzerinden gittiğimizde ya siz denk gelmiyorsunuz ya kargocu vaktin zamanında denk gelmiyor. İşte benim için önemli olan ve hayranlık uyandıran dediğim bir organel grubu vardı. Bu dersin sonuna doğru göreceğimiz hücre iskelet sistemi. Bunlar oraya nasıl taşınıyor? Yani bu benim için güzel bir soru. Mitokondriden devam edelim. Bir proteinimiz var içeride. Örneğin Krebs veya ETS'de kullanılacak olan bir protein, enzim. Siz bunu tuttunuz, çekirdekten mRNA'sını aldınız. Daha sonra ribozomlarda proteini ürettiniz. Buna diyorsunuz ki arkadaşım sen mitokondride görevlisin. ATP sentezsin, ATP üretecek bir proteinsin. İşte bunun mitokondrinin içerisine girebilmesi için önce bir dış zara, mitokondrinin dış zarında görevli transfer edici enzim, dış zarda translokasyonu yönlendiren protein kompleksi, translokasyon outer membran, dış mitokondri membranı diye çevirebileceğimiz bir dış zar translokazı var. Bunlar da molekül ağırlıklarına göre isimlendirilmiş. Eğer 40 gram ise sayıları atıyorum. Tom 40, 20 gram ise Tom 20 veya 22, Tom 6, 7 diye. Bu ne anlama geliyor? Bu mitokondrinin dış zarında görevli translokasyonla ilişkili bir protein. Bu bir kompleks. Tek bir protein değil. 40'ı, 20'si, 22'si, 6'sı, 7'si, 70'i var. Bunlar dış zarda proteini alıyor, tanıyor. Mesela tanıyan burada şekil üzerinden baktığımızda hangisi? Tom 22 bu gelen öncül dizileri tanıyorlar ve bağlıyorlar, içeri alıyorlar. Daha sonra iki zar arası dediğimiz hidrojen konsantrasyonu yüksek bir alan var idi. İntermembran aralık buradan geçiyor ve iç zarda mitokondri outer translokasyon veya inner membran dediğimiz ikinci bir translokasyonu yönlendiren protein kompleksi iç zar translokaz grubu kompleksine geliyor. Yine burada da molekül ağırlıklarına göre tim 23, tim 17, tim 44 gibi değişik proteinler var. Bunlar içeri girdiğinde artık neredeyiz? Mitokondrinin içerisinde, matriksinde bulunan bir bölgedeyiz. Ve bu proteinin bu işaret kısmı kesiliyor. Protein de her ne olacaksa, ne olarak görev yapacaksa görevini yapmaya başlıyor. Anlattığım şey iki zar arasında madde transferi nasıl yapılıyor? Özel kapılar, özel geçitler var. Bir bunlar var. Bir de elektron taşıma zinciriyle ilgili görevli bir enzim vardı. İşte bunlardan dolayı mitokondrinin özellikle iç zarı çok yoğun protein yapısına sahip %76'lık istisnai bir durum. Yoksa %50 diye yuvarlayıp geçiyorduk. Bu özellik açısından mitokondri bir farklılık istisna arz ediyor. Mitokondrinin iç zarında yer alan proteinlerden zengin bir sıvı var. Yani şurada iç zarın içerisinde baktığımızda matrix bölgesinde bu bölgenin içerisinde de çok yoğun bir protein aktivitesi var. Niye? Çünkü bir sürü reaksiyon meydana geliyor. Strik asit döngüsü, Krebs siklusunda görevli enzimler, yağ asit oksidasyonu gerçi burada DUS'ta sorulmuş diye ifade ediliyor ama yağ asitlerinin işlenmesiyle ilgili biyokimyasal mekanizmalar bu iç kısımda yer alıyor. O nedenle de yoğun enzim aktivitesi, yoğun enzim yapısı burada da karşımıza gelecek. Ne vardı başka matrikste? Sirküler mitokondri DNA'sı. Ribozomlar ve 3 çeşit RNA karşımıza geliyordu. Mitokondrinin kendine ait genomu var ama bu genom o kadar fonksiyonel değil. Yaklaşık kullanılan 1000 tane protein varsa 10 tanesi bu DNA tarafından kodlanabiliyor. mRNA ve ribozom işlenebiliyor. Burada kullandığınız ne oluyor? 990 tane %1'lik kısmını mitokondri kendi üretebilirken %99'luk kısmını çekirdek DNA'sından alıyor. Yani mitokondriye de şunu diyoruz arkadaşım tamam senin DNA'n var protein üretebiliyorsun ama öyle çok artistlenmeye gerek yok. Bu bir özellik olarak duruyor. Sen kendi kendine yeten bir yapı değilsin. Senin ihtiyacın olan proteinlerin %99'u da çekirdekten transfer ediliyor. Biraz önce anlattığımız taşıma sistemiyle mitokondrinin içerisine geliyorlar. Evet farklı bir özelliğim var bir dursun. Yani şunu sormuyorum. Neden bu özellik sana verildi diye sormuyorum. Ama bunun içinde çok fazla ben kendi başıma bir bakteriydim. Hayatımı devam ettiriyordum. Ne oldu da beni içeri aldınız? Öyle bir şey yok. Senin ihtiyaçlarının %99'u çekirdek nükleosundan gelen proteinler tarafından karşılanıyor. Şimdi buna bağlı olarak da her organelde, her sistemde bazı anormallikler meydana geliyor. Özellikleri öğrenmeye çalışmak. Eğer anormallik meydana geldiğinde bunlara patoloji veya hastalık diyoruz. İşte interfazda mitokondrinin
sayısı bölünme ile artar diyor. Tabii bu bölünme bizim bildiğimiz klasik mitoz bölünme değil. Yani zorlarsanız bakteri bölünmesi diye ifade edebiliriz. Ama interfazda artıyor diye bu hadi biz bölüneceğiz, hücre siklusu ile senkronize değil. İhtiyaca binaen hani her hücrede mitokondri sayısı ve şekli özeldi, spesifik ya. Bunu ifade etmeye çalışıyoruz. Mitoz sırasında her bir yavru hücreye mitokondrilerin yaklaşık yarısı dağıtılır. Yani bir hücremiz var ve mal paylaşımı yapacağız. İkiye ayrılacağız. Herkes eşit olarak almasını teorik olarak bekliyoruz. Mitozda hücrelerin mitokondrilerinin eşit dağılımı gibi. Ama bazı özel durumlar var. Yani burada soru işaretleri gerekiyor. Neden sorusunu bu cümlenin peşine eklemeniz gerekiyor. Zigotun içerisine sperme ait mitokondriler girmez. Neden? Spermin boyun bölgesinde çok yoğun bir mitokondri yapısı ve aktivitesi söz konusuydu. Siz bu mitokondrileri alıp burada yeni zigotta, yeni canlıda kullanabilirsiniz. Hayır. Burada spermden gelen mitokondriler girmiyor, kullanılmıyor, imha ediliyor. Hangi mitokondrileri kullanıyoruz? Anneden gelen, oosit,'ten gelen mitokondriler var. Onlar kullanılıyor. Dolayısıyla hani DNA yapısı ve mutasyonlar dediğimizde mitokondriyal DNA'da da kalıtımda da mutasyonlar meydana gelebiliyor. Hastalıklar şekillenebiliyor. Bu erkeğe ait, sperme ait mitokondrilerden değil çünkü bunlar devreye hiç girmiyor. Direkt anneden kalıtsal yolla aktarılan mitokondriyal hastalıklarda karşımıza gelebilir. Bu soruların peşine nedeni ekleyebilirsiniz bence. Şimdi burada bir ara verelim. Birazdan yine devam ederiz.